j'ai fui la ville d'or où les flots et les filles se disputent l'amour, car une ombre pesait sur mon cœur qui vacille, découronnant mes jours. Mes mains n'étreignent plus cette chair palpitante de l'âcre volupté. Mes cyprès et mes pins ont la voix consolante de l'immortalité. Je change de rosier quand l'élan de mes vies garde encore sur ses traits d'une part la douleur, d'une autre l'harmonie qu'augmentent mes regrets. Ils ne sont point porteurs des vaines pénitences et des chers repentirs. Ils ne sont les enfants que de cette distance, creusée par l'avenir. Sait-on jamais ce qui vaut mieux d'un paysage, d'une aurore ou d'un soir, malgré la branche offerte à la fleur de passage, de louer mon espoir? Ne me fait condamner le passé que je laisse, je dis à mon jardin. Et si je puis vivre dans ta claire sagesse, je te donne mes mains. Par l'allée des cyprès, silencieuse et droite, qui mène au balcon dépouillé, j'ai marché lentement dans la nuit qui miroite, et je n'ai pas su la fouiller. Pouvais-je devenir comme un voleur d'étoiles, au milieu d'un si bel accueil, et pouvais-je, d'un coup, gonfler toutes mes voiles, alors que j'étais sur le seuil de mon nouvel amour et de ma nouvelle âme? Si j'avais cueilli mon désir, que serait-il resté pour ma joie qui s'affame dès qu'on ne peut plus la nourrir? Aix, musicale et belle avec la fièvre aux joues. Aix, où les pas clôt le silence. Chambre royale et nue avec l'alcôve immense, où dort le souvenir d'Anjou. La ville a le parfum des guirlandes fanées. Contre les portes à marteau, pour raviver ce bal de cours sur un tombeau, je mets mon âme décorée. Aix, douceur, solitude. Aix, languissante voix. Aix, la rose provinciale, des tours de Saint-Sauveur à la rue Cardinal. Combien vous ai-je aimé de fois? Devant le tombeau de Rose du Péry, bercé par la longueur de morne litanie, l'enfant de Dupérier que Malherbe chanta repose sur l'autel où des roses flétries tombent. L'église est froide, le jour qui s'en va ressemble à la pudeur de mon esprit sans tour. J'ose à peine toucher le souvenir si blanc d'une morte si jeune et dont les traits accourent pour garder mes pensées qui luttent tendrement. Comme nous sommes seuls, ombre de jeune fille, ce soir, dans cette odeur d'encens et de piété, quand nous sommes seuls et que mon cœur vacille, je suis déjà l'automne et vous n'avez été que du printemps. Il est des pommiers sur les routes qui sont les frais miroirs de votre enchantement. Mais quoi? Vous n'êtes plus et mon cœur vous écoute. La mort n'est-elle donc
qu'un vain éloignement. Nous sommes sans années, notre temps n'a plus d'âge, puisque l'éternité ne nous sépare pas. Jeune fille, aussi pure, aussi calme visage, qui rentrait dans ma vie en sortant du trépas. Étrange fiancée unie par le mystère, nous errons mollement sous les lampes du cœur, et nous mêlons nos voix dans la double prière que reflètent nos yeux tournés vers le Seigneur. Si les fleurs de l'autel se sont trop tôt fanées, qu'il vous reste du moins les roses de ma foi. Oh mon ami, quand votre tombe est décellée, oh mon ami, combien vous êtes près de moi. Tout oublier, avoir du sommeil, être lâche, tout oublier de son esprit, serrer la terre chaude et vouloir qu'elle arrache à la détresse tous ses cris, naître et mourir à chaque instant et ne survivre qu'à la volupté du néant, n'avoir d'amis que l'air et que le soleil ivre, que la paresse et les enfants, tout oublier, tremper son cœur de paysage, mûrir pour ressembler aux fruits, ne vivre que l'été, ne savoir qu'un visage, n'aimer la nuit que pour la nuit. Mon Dieu, pour que l'été qui vient me soit encore parfumé de tendresse et chaud de liberté, rendez-moi pur comme vos mains qui m'ont porté, du silence, un jardin et ce qui le décore. Si mes désirs ont dépassé votre moisson, si j'ai cueilli trop tôt les saisons de ma vie, si j'ai livré mon cœur pour qu'il se sacrifie, pardonnez-moi. Je suis un enfant sans raison, coureur de songes et de lumière et de musique. J'ai l'âme d'une serre et j'ai pris tant de fleurs qu'il ne me reste plus qu'un mélange d'odeurs et quelques souvenirs de roses impudiques. Comme un vaisseau qui veut atteindre tous les ports, je n'ai fait qu'aborder dans les yeux des rivages. Mon Dieu, reconnaissez quand même mon visage. Je n'aurais dû pencher les élans de mon corps que sur l'amour du ciel et sur la pénitence. Pourquoi m'avez-vous fait si chèrement humain, puisque dans votre route il est tant de chemin, et puisque ma faiblesse est un rayon qui danse? Je viens à vous ce soir, car l'eau fraîche des puits est heureuse de la gorge avide et desséchée. Je viens avouer ma douleur longtemps cachée. Prends confiance. Entendez-vous le faible bruit qu'elle fait? Ouais, je pleure et je sens ma tristesse, plus lourde de savoir qu'au seuil de mon été, vous allez m'accorder un peu de pureté pour qu'elle me console et que je la délaisse. Beau platane au cœur mouillé, musique vive des fontaines, palais désert, maison sereine, jardin, comme vous m'accueillez.
Mettrez-vous ma nouvelle enfance entre vos bras qui reposaient, aux villes que Stendhal trouvait la plus amoureuse de France. Voici mes lèvres et mes mains appuyées sur vos paysages. Voici l'amour de mon visage qui dévore votre destin. Vasques, guirlandes, balustrades, cours d'honneur, pavillons, châteaux, Cézanne qui souffre, Vanloo qui sourit, Chastel qui parade, Nicolas Froment qui peint Dieu, vienne à moi. Quelle maîtresse prend René d'Anjou qui paraissent sous les rideaux de laine bleue. Tant de lits de buis, tant d'alcôves, tant de boudoirs, tant de jets d'eau, Vauvenargues meurt, Mirabeau fait du bruit, Pauline se sauve. Dans les bosquets de la Barban, et moi, ville si parfumée, je cours dans cette chevauchée, dans cette ombre et dans ce matin. Que vous me donnez de clémence et déjà de fidélité, que de roses vous me jetez aux bouquetières de Provence, ex des Noëls de Saboli, des fêtes Dieu, des livres d'heures, des clochers qui chantent et pleurent, des jours de marchés éblouis, ex des messagers des routes, des auberges, des champs de blé, ex du ciel le plus étoilé, ex que je sens et que j'écoute. Mon bonheur n'était-il point né que je le puise en ces fontaines, en ces beaux jardins, en ces plaines, en ce silence couronné? N'était-il point né que ma vie ait pris son essor tout à coup, que de colliers sont à mon cou, que je caresse d'harmonie? L'olivier tremble, le laurier courbe ses branches sur ma tête, les rives de l'arc sont muettes, mais l'eau passe sur le gravier. La halle au grain est toute blonde, entre deux places qui lui font une corbeille. Les maisons ont des remises si profondes qu'on y cacherait un pays. Le matin me charge d'offrandes, les yeux des trieuses d'amandes se jouent de mon cœur ébloui. Je suis une roue de lumière qui tourne dans 1000 flambeaux. Si je rencontre mon tombeau, je l'étoufferai sous du lierre. Êtes-vous endormi? Il est temps de silence, dans le bruit que je fais autour de votre absence, que je me dis, ce soir elle ne m'entend pas. L'eau chante cependant et le soleil est bas, sur les campagnes bleues où je mène ma course. J'entoure les bassins et pense que la source n'a pas le clair désir de se savoir en eux. Je vais seul dans mes pas, puisque marcher à deux, ce n'est pas s'en aller avec la joie du nombre. Les hirondelles font des nuages sans nombre, autour des pins dressés parmi les rochers blancs. Je ne tiens que mon cœur et votre éloignement. Vous ne m'entendez pas ce soir. Vous êtes toutes à vous aimer, à vous suffire. Vers la route, vous n'entr'ouvrirez pas vos fenêtres pour voir passer ce voyageur sans but et sans pouvoir, qui foule du gravier, de l'herbe et du mystère. Un distrait égoïsme attise vos paupières, vos yeux n'ont des éclats que pour le salon vert, où le divan n'attend ni René ni Werther. Votre esprit est léger entre vos mains qui flânent. Sur le tapis profond, vos babouches persanes parcourent des dessins pour si mieux assortir. Que vous fait-il que je sois triste? On va servir le thé. Vos doigts déjà dans le sucrier se pressent.
vous fait-il que je sois triste, ma maîtresse? Votre bouche est heureuse au goût du pain grillé. J'ai dépassé la bergerie que vous aimiez, le parc où le sylvain de pierre n'a plus d'âge, le bosquet des cyprès qui domine un village, tout ce que vous savez des vignes et des bois, tout ce que l'on voit mal lorsque seul on le voit. N'ayez souci de mon émoi, et ne veuillez être que belle. Ce n'est que votre cœur mais vos ailes que je veux garder contre moi. Demande-t-on à la fontaine plus que son eau vive, au jardin plus que ses roses, au matin plus que sa clarté? De ma peine, n'ayez souci, mettez du phare à votre bouche qui m'emporte. Embaumez-vous comme une morte dont l'âme n'a plus de regard. Aurais-je attendu les vendanges pour ne pas cueillir les raisins? J'ai vu battre vos jeunes seins, j'ai dépouillé la robe orange que vous portiez dans cette nuit si limpide et si tourmentée. Lorsque vous vous êtes levé, je n'avais pas le goût d'un fruit. Ainsi resté puisque la vie vous fit servante du plaisir. N'ayez souci de devenir autre chose que cet ami. De l'ombre qui veut un flambeau, n'ayez souci que de vous-même. N'ayez souci que l'on vous aime plus profondément qu'il ne faut. Riez, fuyante courtisane, messagère de volupté, quand les temps auront emporté votre jeunesse qui me donne. Vous vous souviendrez de mes bras qui vous mentent et vous supplient, et vous songerez à Marie, que Pierre Ronsard célébra. Voici la rue Cardinal, et l'église de Saint-Jean, et le musée somnolent, et le soleil qui s'étale. Une servante sourit d'une fenêtre mal close. La maîtresse se repose, paresse d'après-midi. Ouvrant ces abbés qui passent, quelle cloche bat si fort. Ah, ces offices des morts, les vivants demandent grâce. Le défunt appartenait à la faculté des lettres. Le Suisse conduit les prêtres. Le corbillard apparaît. Gratitude, politesse. Les chères petites sœurs ont des cornettes en fleurs. Le notaire et la noblesse suivent avec dignité. L'Académie tient le poil. Les enfants de l'étoile ont des cierges sans clarté. Maintenant c'est le silence. Au bord des graves autels, seul le mouvement du ciel continue ses révérences. Voici la rue Cardinal et l'église de Saint-Jean, mélancolique tourment de la vie provinciale. Prions Dieu, mes bons amis, car mon Seigneur est parti. Tout va mal à ce qu'on dit. L'État manque de manières, l'archevêché solitaire
est plein d'ombre et de poussière. Dans le jardin du pasteur, l'arbre des enfants de cœur mourra, croit-on, de langueur. Fasse la Vierge Marie, que l'on conserve la vie, des belles tapisseries. Don Quichotte est en émoi, Dulcinée avec effroi lève au ciel ses yeux de soie. Pendrons-nous l'huissier Cupide qui veut, d'une main perfide, rendre ce palais plus vide? Ah, chère âme des prélats, dispersée au vent qui va, bruit de robe, de rabat, d'oraison, de politesse, bruit des dames patronesses, bruit musical de la messe. Dans la cathédrale, bruit d'un roi qu'un cardinal suit, bruit du passé, de la nuit, des clés verrouillent les portes, bruit de tout ce qu'on emporte, que votre harmonie est morte. Voici le conservateur. Qu'a-t-on fait de notre cœur? Un musée de plus, Seigneur. Le vent qui déracine et fait tomber les fruits entoure ma maison de son ombre fuyante. Demain je trouverai des branches abondantes sur la route du jour dévastée par la nuit. Le vent ne touche pas le travail de ma vie, car il est inutile et je n'ai pas semé. Mais dans l'air de la lampe et des volets fermés, je songe aux moissonneurs dont la peine est finie, avait rêvé de la récolte et des marchés. Quand ils se lèveront, quand l'aube frémissante les conduira, porteurs des pioches éclatantes, vers la plaine des grains, quand ils auront marché, ils ne trouveront plus dans les champs de leur terre l'espoir que suspendaient, pour eux, les amandiers. Toutes les fleurs seront arrachées, les rouliers en glaneront contre les haies dans la poussière. L'été sanglotera dans son jeune berceau, et la douleur des moissonneurs sera pareille à cette pauvreté que les cieux ensoleillent, qui laisse déserts les quais et les vaisseaux. Mon Dieu, comme le vent s'appuie sur la campagne, comme les pins et les cyprès doivent, ce soir, essayer leur courage et crisper leurs bras noirs vers le titan furieux qui descend la montagne. Ayez pitié, Seigneur, de toutes les moissons que je vois lorsque ma fenêtre n'est point close. Épargnez le bonheur des hommes qui reposent, comme vous épargnez les murs de ma maison. Que vous offrira-t-on s'il n'est dans les corbeilles, ni fleurs pour les tresser, ni fruits pour les emplir? Que vous offrira-t-on si l'on ne peut cueillir? Ayez pitié, Seigneur, de toutes les merveilles qui naissent des saisons dont vivent vos enfants. Ma prière n'est point pour moi, mais pour la terre. Si mon humilité pouvait vous être chère, si mon humilité pouvait vaincre le vent. J'ai bu du vin, ma tête est lourde. Les rouliers serrés près de moi sentent la route. En quel endroit rendrai-je mon âme plus sourde? Dans les assiettes de moustiers, mais le bœuf en daube qui fume, servant dont les yeux s'allument, des pas emplissent l'escalier. L'auberge est pleine, la patronne sourit aux hommes du marché. Les grandes blouses des bouchers font des taches bleues qui frissonnent. Une horloge marque midi, des fois claque dans l'avenue.
La servante à la gorge nue. Sur les murs, le papier jauni se colore de personnages. Les mouches bourdonnent dans l'air. Chaque rasade que l'on sert a le goût d'un chaud paysage. Servante, apporte-moi des fruits. Je veux des raisins et des pêches. Ah, que ta bouche est rouge et fraîche. Où dormiras-tu cette nuit? Un rayon passe la fenêtre et coupe d'une ligne d'or le verre que j'emplis encore. Le soleil boit. Vive le maître. De la vendange à ta santé. Il y a des caves à palette où je pourrai faire la fête. Servante, le prochain été. Les rouliers se lèvent de table. Oh, cette persistante odeur de ciel, de poussière et de fleurs qui me poursuit et qui m'accable. Où conduisez-vous vos chevaux? Quel pays voit vos diligences? Berre, Saint-Rémy de Provence, Mérargues, la barque Fuveau. Trop près, ma tête tourne. Roulier, ne m'aviez-vous point dit que vous alliez en paradis? Si la servante se détourne de moi, vous ne l'amènerez. L'auberge lentement se vide. Des bruits de chansons et de guides s'entendent. Mon cœur est doré, comme le pain que je regarde. Le travail a tout emporté. Seule ma paresse s'attarde. Pourquoi partir? Pourquoi rester? Pourquoi mon cœur est-il cette coupe fragile qui ne peut contenir toute la terre rouge et tous les champs fertiles et tout leur avenir? Pourquoi ne suis-je pas aussi grand que moi-même quand je vois mon pays? Pourquoi ne puis-je pas serrer tout ce que j'aime dans mes bras éblouis? Accordez-moi, Seigneur, cette humilité sainte, de savoir à genoux contempler les moissons, de tenir mes mains jointes lorsque je suis debout. La route, le village, une aire, un cheval qui tourne, du blé, des meules, des pins étoilés, des vignes, l'odeur de la terre. Dans l'extase du matin bleu, la paille fuit, le grain tombe. Sous la chaleur, le fruit succombe. Tout le pays ressemble à Dieu. Les lavandières descendues, des arceaux vers les bords de l'arc, rient en passant. Voici le parc, du tolonnette, les avenues, les platanes, la pièce d'eau, le souvenir de 100 années. La Castiglione étonnée, l'ombre des fêtes, le château. Quelle lumière sur la plaine, quel jeu d'amour dans les bosquets. La gerbe se mêle au bouquet et le torrent la fontaine. Une église, un ancien couvent, un cabaret, une mairie, et cette épopée de la vie, Sainte Victoire dans le vent.
Un moulin tourne, on entend l'eau. Un moulin tourne dans un sanglot. Le chasseur passe, un perdreau fuit. Le chasseur passe, le fusil lui. Sur la colline descend la paix. Sur la colline monte un cyprès. Le cimetière est vert et blanc. Le cimetière dort dans le vent. Toi qui vendanges, sais-tu ton sort? Toi qui vendanges, entends la mort. À la fin du jour, les doigts du ciel tissent leur toile. Le soir descend sur les arteaux. La montagne s'éteint et fait place à l'étoile. L'enfant qui rentre les chevaux. Siffle un air du pays et sourit au village. Une vieille, sous un mûrier, laisse pendre ses mains et traîner son ouvrage. Un géranium effeuillé. Lui, entre deux volets, une verveine entoure la maison de sa tiède odeur. De la plaine endormie, que les ombres labourent, sont revenus les moissonneurs. À peine un peu de vent se lève, sur la route qui passe entre deux grands cyprès, bêle un troupeau. L'enfant sourit, la vieille écoute. Plus rien, la nuit est son secret. La charrette chargée de blé passe au soleil, plus blonde encore. La branche du chemin d'été dérobe les épis sonores. Une belle fourche est plantée ardemment dans le cœur du blé. Vous passez comme la charrette, je dérobe comme la branche. Un peu de votre forme blanche reste dans mon âme qui vous guette. Mais la fourche est dans le blé, et moi je suis solitaire. Je n'ai fait que dérober l'ombre heureuse du mystère. Dans le petit café de la petite place, des hommes jouent à la manille. Sur les glaces, trame l'âcre fumée des pipes. On entend le bruit sourd de la rue entrer avec le vent, chaque fois qu'une main nouvelle ouvre la porte. Une fille sourit dans l'ombre. L'odeur forte de l'absinthe se mêle à l'odeur du laurier qui vient de la cuisine et monte l'escalier. On boit. Les cartes vont leur temps. La jouvencelle parle avec un roulier sa langue maternelle. C'est l'heure où le travail a cessé de régner, où le repos des champs se laisse accompagner, dans l'air épais et chaud d'un café de bourgade. Ce soir, les moissonneurs qui jouent, qui regardent, paraissent oublier leur virgilienne ardeur. Une lampe éblouie danse comme une fleur, et croit enguirlander tout le petit espace. Mais, sur la vitre bleue qu'un peu de jour enlace, le pays au lordement s'appuie. On voit le blé, les vignes,
tout le ciel qui vient de s'étoiler. Les hommes, deux par deux, redescendent la route. Le café n'est plus rien qu'un point rouge. On écoute la nuit qui met son cœur sur le vaste berceau, des plaines, des maisons, des pins et des coteaux. Les cyprès, ces soldats des champs, montent la garde. Le pas d'un cheminot résonne. L'ombre garde je ne sais quelle extase et quel ravissement qui semble un bras de mère autour d'un cou d'enfant. Si belle est endormie au seuil de chaque asile, c'est un soir de faiblesse humaine et d'évangile. J'entends les trois chevaux, traînant la diligence, danser dans la poussière. Été, c'est une belle route de Provence, le fouet dans la lumière. Clac, les roues déjà tournent dans le village. Bonjour, monsieur Grégoire, avez-vous une place? Oh, le beau paysage. Ces gens vont à la foire. Une femme en cheveux ressemble à la campagne. J'écoute, sur le siège, chanter la plaine, l'eau, le vent et la montagne. Toute la vie m'assiège. Une marchande d'eux m'entretient de ses poules. Les yeux d'une servante font un ruisseau d'azur qui tremble et qui s'écoule. La dame qui s'évente possède un beau château. Cet homme est de palette, cet autre, lourd et sombre, habite beau recueil dont la terre est muette, si verte. Voici l'ombre des platanes. Bientôt nous serons dans la ville. La fabrique de laine s'aperçoit près d'un pont. Un moulin se profile au bord d'une fontaine. L'école des tambours résonne. La caserne a deux belles guérites. La diligence est jaune. Un mur, une lanterne, l'octroi. Le jour palpite. Dans les petites rues, sur le pavé sonore, les trois chevaux s'avancent. Le roi René sourit, un tour de roue encore, le cours, Aix-en-Provence. Isaïe se jette sur la terrasse les mailles noires de son cœur, et chacun de nous les ramasse pour refaire un peu de douleur. Isaïe s'est du voyage, à la maison Dieu frappa, en cachant dans le paysage la mort qu'il portait dans les bras. Isaïe est une messagère. Je me suis penché sur le lit d'un enfant déjà sous la terre, dit-elle à ceux de ses amis, qui plus près de sa solitude veulent dépouiller son chagrin. Isaïe s'étend par habitude sur la chaise longue. Un refrain persiste à bleuir la fontaine. Tout le ciel s'écoule dans l'eau. Le soleil monte de la plaine. Isaïe laisse choir le fuseau de l'ombre que ses yeux rapportent. Maintenant, elle voile à son cou, met des lueurs de toutes sortes sur sa bouche et sur ses genoux. Isaïe n'oublie pas, mais font l'or, lui donne des fleurs et des fruits. Pourquoi n'irait-elle à l'aurore comme elle est allée à la nuit?
Les hommes ont dressé les meules sur les airs, et dans la paix du jour qui fleurit de la terre, les amandiers montent la garde en souriant. On dirait, au soleil, des palais d'Orient qui pourraient contenir des armées écarlates. La plaine est un vaisseau dont les flancs roux s'écartent pour déposer, plutôt, sur les rives du blé, l'amour de ce ferment qui s'est amoncelé. C'est la fin de l'été. La vendange apaisée ne laisse qu'une odeur de grappes écrasées. Dans l'air que le vent presse entre ses bras fuyants, tout est pur, tout est calme et tout est confiant. Pour recevoir le poids doré de leur couronne, les travailleurs penchent la tête vers l'automne et mettent à genoux les charrues et les faux. Ils viennent. On entend tressaillir les coteaux. Les meules, ces lauriers des humbles, les attendent. Sur les seuils du matin, où leurs reflets descendent, les fronts bruns sont déjà lumineux et bénis. Les villages, au long des routes, se sont mis à marcher pour venir aux fêtes de la terre. Les nuages pressés montent sur leurs galères. Les taureaux du soleil entraînent l'horizon. Les fumées font des trous au toit de la maison. Les vaisseaux de la plaine abordent le rivage. Ô règne du travail auquel le paysage tend le sceptre d'épis et le manteau de lin. Reposez-vous, soyez heureux, soyez humains, hommes qui ressemblaient à ceux de l'Évangile. Quand l'hiver, ayant fait votre sol plus fertile, dépouillera son corps tremblant, vous reviendrez. Reposez-vous. Le printemps et ses fruits dorés pensent à votre amour. Préparez vos corbeilles. Préparez vos espoirs et vos grains. Sous les treilles qui rougissent au feu de l'arrière-saison, comptez votre labeur et voyez sa raison. Reposez-vous, puisque tous les rois se reposent. Ces meules, devant vous, sont votre apothéose. Si ta plaine est toujours en joie, ton divan est toujours en fête. Sur l'une ta gloire s'éploie, et sur l'autre mon corps se jette. Ma vie prend cette double part d'horizon et de lit immense. Je passe d'un char dans un char. Quand l'un s'en va, l'autre s'avance. Ici le soleil met mon cœur au supplice de sa lumière. Ici la lampe est une sœur, et l'abat-jour une paupière. Si je sais prendre le chemin de la terre chaude et publique, je sais rester sur les coussins, vierge sage aux filles publiques. Il m'est cher de me partager entre les blés et la paresse, et je me laisse vendanger par ma force et par ma faiblesse. Je me livre au jeu des moments, je m'en vais porter par deux ailes. Sur ta plaine et sur ton divan, je tourne comme une hirondelle. Quel est le vent dans les cyprès qui me pousse vers les étoiles? Quelle est la voix qui fait exprès de prendre mon vol dans ses voiles? Je ne sais plus. Oh, taisez-vous, fleuve traînant des paysages, et vous dont les yeux sont trop doux, qui se penchent sur mon visage. Ne m'accordez aucun transport, laissez mon âme si muette que la jalousie de l'effort et l'air des voluptés secrètes. D'un cours quand je veux mourir. Quoi? Vous m'offrez toujours la vie, mais je risque à la découvrir d'être l'homme qu'on crucifie. Dans son jardin de pavots noirs, les yeux tournés vers la fenêtre, où pleure son manque d'espoir, où sourit tout ce qu'il doit être. Ta plaine a des bras de corail, ton divan des ombres soumises.
Je joins mes mains vers ton travail, mais j'ai les mains tellement grises, tellement saoules, ô bouvier du Victor Hugo magnifique, qu'il faudrait que tous tes rosiers, au lieu de m'embaumer, me piquent. Oh mon ami, il n'est en moi que des buis et des amulettes. Comment grefferas-tu ma voix sur le laurier de tes poètes? Je suis devant tes yeux levants, écartelé par deux antennes. Ô ma paresse et ton divan, ô mon vain courage et ta plaine. Il a plu. Le jeune Dieu, dans son temple vert et bleu, a des gouttes sur les ailes. Le parc est harmonieux. Une robe passe, telle une fleur de satin blanc. Les visages étincelants de l'allée en devient rouge. Dans les buis, une ombre bouge. Mais où est votre amant? Princesse de tous les temps, qui vivait dans les bocages. Que votre grâce volage ne fasse pas un boudoir du parc et du paysage. Le jeune Dieu pourrait voir ce qu'il ne me faut comprendre. Faites votre cœur moins tendre, épargnez votre vertu, pour que ma faiblesse dise que mon temps serait perdu. Renouez comme cerise dans la dentelle vos seins, il a plu dans cette église où vous mettez des coussins. Septembre vous environne, une fontaine à chanter. Les derniers jours de l'été vous tressent une couronne. Éloignez-vous de ce parc, ô tentatrice éveillée. Je ne veux tendre mon arc que vers des feuilles mouillées. On ne sait pas comment le feu a pris sur l'air. Tout le blé a brûlé. Pourquoi permettez-vous que le bien de la terre soit ainsi désolé? Seigneur, dans les maisons, on pense au paysage quand le soir est venu. À quoi pensera-t-on si l'espoir de l'ouvrage n'a qu'un visage nu? Ma mère, tout ton cœur et toute ta tendresse ne m'ont pas rendu fort. Je suis resté l'enfant ployé sous tes caresses. J'aurais voulu mon corps, dressé pour les travaux que ce soir je contemple. Tes bras m'ont enfermé. Je ne puis, de mes mains crispées, bâtir un temple. Je ne sais rien qu'aimer. Mais que cette faiblesse et que cet héritage, ô sainte de mes jours, m'encadre de regrets à l'éclat de ton visage. Si l'homme des labours, plus utile que moi, mérite plus de gloire, il n'a pas mon bonheur. Amer, quand le jour étale sa victoire, l'arbre garde ses fleurs. Tu n'auras de ton fils la saison merveilleuse, ressemblant à l'été. C'est l'automne et sa voix presque mystérieuse qu'il lui faut apporter. Admire tout le blé, ne chéris que mes roses,
Si mon orgueil, parfois, jalouse l'étendue de cette apothéose, des vignes et des bois, est-ce qu'il sent que tu n'as, peut-être, osé lui dire que tu m'eus préféré, moins humain mais plus grand, afin que ton sourire ne me donne à pleurer. À Marius, étranger si hautain, je ne te connais pas, que m'importe le bruit de ton ombre et l'éclat de l'aigle impérial occupant la montagne. Si tu n'avais été de ces chères campagnes, que le berger qui siffle et conduit son troupeau, que le grand moissonneur des vignes et des eaux, que le roulier qui n'a que sa route pour gloire, peut-être aurais-je pu, recueillant ta mémoire, te placer dans ma vie et t'honorer tout bas. Mais que tes étendards, tes armes, tes combats laissent de traces vaines et de claires fumées sur mon cœur où Virgile a fixé sa pensée. Qu'aurait à faire, Dieu, d'un si pompeux retour, mes roses, mes cyprès, mes buis et mon amour? C'est Vénus et non Mars qui chantent sur ma porte. Moins qu'une lèvre heureuse et qu'une vigne morte, moins qu'un parfum d'aisselle et qu'une odeur de pain, ta victoire m'est chère, ô splendide Romain, dénouant son armure aux pleine de pourrières, où tu mis ton ardeur règne à la joie des airs, où tu mis des tombeaux mûris le champ de blé. Comment veux-tu, Romain, que ton front étoilé éclaire ma maison, mon jardin, mon ouvrage, puisque l'arc de triomphe est sous le paysage, et puisque ces ruisseaux de sang que tu creusais, je préfère le goût des figues et du lait. Suivi des écuyers et de ses amoureux, oubliant pour son cœur des possibles promesses, béni par Monseigneur de Cissé, son Altesse, parti en palanquin après la fête de Dieu. La cour n'obsédait plus la joie de sa tendresse, son frère était absent et le ciel était bleu. Les routes flamboyaient à l'éveil de ses yeux, et la campagne ouvrait ses parcs à sa jeunesse. Déjà l'odeur des buis mêlée à son amour lui donnait le désir de se donner au jour. L'été capricieux déployait ses arcades. La pièce d'eau luisait comme un lit de satin. Et Pauline Borghese, amante de Forbin, distraite et le corps nu jouait à la naïade. Dialogue avec Louise Collet. Que vous êtes chargé de grâce romantique, que vous avez souffert, que vous avez aimé. Reposez-vous. C'est la province bucolique dans laquelle vous êtes né. Reposez-vous. J'habite ce pays depuis quelques années. Partagez avec moi ce raisin parfumé, cet ombrage, ce ciel, ces fleurs et ce vin doux. D'où venez-vous? Ce sont les cloches d'une église qui sonnent. Je viens de Venise. Prions pour Musset, voulez-vous? Ah, que l'on me fait de reproches,
sur ce roman. Pourquoi ces cloches sonnent-elles tout le temps? Sans doute pour des morts qui vont en paradis. Mais quelle idée d'avoir écrit ce livre de la jalousie. Je vous jure, j'étais l'ami de Musset. Le monde est méchant. Reposez-vous. Encore du raisin, du vin doux. Nous sommes dans votre province et pas grand-chose n'a changé. Ce bruit, c'est la chaîne du puits qui grince. Ce bruit, le vent qui fait bouger un laurier rose. De quoi tremblez-vous? De rien et de mille choses. Reposez-vous. Ah, mon temps de petite fille, Saint-Jean et son vitrail qui brille. Le vitrail brille toujours. N'avoir eu pour tout amour qu'une romance de fontaine dans sa ville, que j'ai de peine. Ne retourner à Paris. Que vous fait ce qu'on écrit? Avec moi rester ici. Des fruits? Chaque saison m'emporte. Du vin? Il en coule à ma porte. Pourquoi suis-je déjà morte? Oh, portrait de Granet dans ce musée tranquille, comme vous êtes beau. Si la mort me permet de choisir un asile, si l'éclat d'un pinceau me doit perpétuer, je voudrais cette place, dans l'ombre, auprès de vous. Mon cœur saura tenir dans ce petit espace. Je n'aurai de jaloux que ceux dont les amours cherchèrent le silence. Dans mon cadre doré, mon visage sera celui de la Provence. Sur mon front je mettrai l'éclat rouge des fruits que septembre m'apporte. Mes yeux se lèveront vers un clair paysage empli de feuilles mortes. Des pins m'entoureront. Je tiendrai dans mes mains, doucement alangui, le livre de Ronsard, qui contient les amours d'Hélène et de Marie, que je relis si tard. Mais quel ami, Granet, si cher et si fidèle, peut m'immortaliser. Serais-je, comme vous, d'un nègre le modèle? Pourrais-je reposer dans mon âme d'enfant et ma jeunesse d'homme sur un ciel provençal que je veux aussi bleu que votre ciel de Rome, musée provincial? Musée dont la petite cour chargée de lierre est la cour d'un couvent. Musée dont le repos est couvert de prières. Musée près de Saint-Jean. Musée dans ses atours, ses couleurs, son or pâle et ses tendres espoirs. Faites qu'un jour je sois de l'une de vos salles, celui que l'on vient voir. Le bibliothécaire, son chapeau basque et son habit d'épais velours, le part, sans orgueil, mais avec complaisance. D'un air de vagabond reçu chez un Bragance, il se moque du ciel et ne vient sur le cours que pour dépoussiérer un peu son insistance, à classer amoureusement et jour par jour les livres favoris d'un marquis de Provence. Il sait le vieux François car il lui fait la cour. Le vain souci du temps ne le prend ni l'accable. Il s'assied au café, songeant aux incunables, dans le royaume altier où son esprit est roi. Son rêve en manuscrit l'entoure de fumée. Des minutes s'en vont tout, distrait, je le vois, mettre en sa poche ouverte une pipe allumée.
marchande de moules. Cette marchande avec sa voix et sa balance, avec ses paniers clairs qui lui pèsent au bras, ne sait que le beau temps et ne se soucie pas des hôtels de la rue ni du style de France. Elle est née vers la mer phocéenne, là-bas, dans les martigues claires où s'écoula l'enfance, du morasse préfacé par Anatole France. Dès que le messager qui vient et qui s'en va fait claquer son long fouet sur la route de Berre, elle accourt vigilante, heureuse est la première. Les coquillages frais lui caressent les mains. Elle reçoit en eux le sel et le matin, qu'elle prit un moment avant que de les vendre. Et comme si son cœur de femme s'en voulait, de ne pouvoir garder tout ce qu'on doit lui prendre, elle ment en criant « Les moules de Calais ». Le gentilhomme, il semble, grave et beau, sourire à cette époque, dont on garde au musée les solennels portraits. Il tient la canne haute et porte sur les traits une finesse vive et pourtant équivoque. On ne sait s'il fut duc, mais son regard abstrait domine le respect attentif qu'il provoque, et son gilet fleuri, dépouillé de breloques, conserve dans l'usure un invincible attrait. Il habite un château, l'hypothèque et le lierre s'en partagent les tours, les jardins et les terres. Des Tuileries il fut commença l'autrefois. Il vit de souvenirs et consigne sa porte. Son épouse est au ciel et sa maîtresse est morte. Rien ne peut l'obliger que le retour du roi. Une mendiante. Elle danse sur un pied, car l'autre fut écrasé. Elle aurait pu choisir un autre métier, oui c'est vrai, mais lequel? Elle croit qu'en dansant elle gagne le ciel. On lui a appris cela quand elle était petite. Elle est comme un oiseau qui saute et qui palpite dans la rue où sa robe étroite fait du vent. Elle sera toujours une petite enfant. Elle s'appelle Maria, un nom de sainte, mais les femmes d'ici l'appellent le moineau. Elle porte sur la poitrine un écriteau où les lettres ainsi que des lèvres sont jointes. À la façon qu'elle a de ramasser les sous, des gens disent « Comment fait-elle ?» Et c'est très doux. Quand elle mourra, d'amour ou de froid, d'amour ou de faim, car il est des hivers sans fin, le bon Dieu la recueillera et lui donnera une branche sur l'arbre bleu du paradis avec une robe chaude et blanche pour son petit corps refroidi. Et Maria sur un pied, car l'autre fut écrasé, dansera pour l'éternité. Mon mari est messager, moi je garde la maison. De le voir tant voyager, ne te vient-il nul soupçon? Qu'il voyage nuit et jour, je suis seul et j'ai la paix. Si la rose de l'amour, en tes beaux yeux fleurissait, bah,
les roses meurent bien quand on ne les cueille pas. Pourquoi gaspiller le bien que le bon Dieu te donna? Au bord de mes cyprès, je pense vous, Cézanne, si, pour moins pardonner à ceux qui vous condamnent, la gloire vint très tard gravir votre tombeau. Voyez comme l'attente a rendu fort et beau le laurier qui vous couvre et l'ombre qui vous fête. Je ne sais rien de vous que la piété muette, que le travail, que le silence et la maison. Je n'ajouterai pas la rose à votre front, car ma main ne saurait s'exaucer jusqu'aux chaînes. Pourtant, si c'est aimer que d'ouvrir ses mains pleines, je vous offre, ce soir, la paix de ce jardin, triste et désenchanté que décore des pins. Peut-être l'avez-vous connu dans vos années, peut-être vos grands pas, au flanc d'une journée, ont-ils passé ma porte et traîné doucement, entre la vigne morte et les buis. Du mur blanc, avez-vous vu le clocher de Saint-Jean de Malte? La route, le morceau de la ville et la halte, immense et bleue du mont Victoire, à l'horizon. Avez-vous regardé, par la même saison, que celle d'aujourd'hui, cette lumière rousse, pareille à des cheveux légers que le vent pousse devant lui, à des cheveux que les cyprès écartent quand ils sont trop rouges et trop près? Si vous êtes venu, vous savez mon offrande. Mais si vous ignorez mon enclos, sa guirlande de lierre, son bassin, ses arbres, ses deux puits, sachez que je vous donne en eux, comme le fruit le plus pur des étés que j'ai passé sur terre, ô Cézanne d'Aix-en-Provence, solitaire. La Mistral. Jolie Mireille, il fait très doux dans la maison. Le feu luit dans la cheminée, j'entends les musiques d'abeilles, les dernières de la saison, sur les sarments de la veillée. Quand de mon doigt mouillé, je tourne la page, je tourne aussi des paysages. C'est Saint-Rémy, les antiques, l'ombre des beaux, les mûriers et les oliviers, l'huile vierge de mon pays, le Rhône, les Saintes, la Croix. Je connais un gardien qui s'appelle Darbo, mais je n'ai pas trouvé son nom dans cette belle histoire. Si je savais la raison de mon cœur et de ma mémoire, Mistral, je t'aurais déjà dit pourquoi, lisant tes vers, je songe à mon ami. Pardonne-moi de n'être tout entier à le corps de ta voix. Mais Mireille, c'est tant la Provence que l'on peut bien y ajouter le souvenir et l'insistance de ceux qui savent la chanter. Le vent glisse sur la croisée, j'entends l'hiver dans les allées. On a brûlé les feuilles mortes, j'entends l'hiver contre ma porte. Le vent glisse sur la croisée. Ce soir, qu'importe le jardin, je suis près de la cheminée. Mireille me donne la main, j'accueille le bon grain de mes jeunes années. La ville des fontaines et du roi René est, là-bas, endormie. Du livre s'envole ma pensée, pourtant Mireille l'a suivi. Mistral en écolier, Mistral pas encore roi,
Mistral venant à Aix pour y étudier. C'est à celui-là que je tends la rose qui vit 12 mois. Le temps passe, le temps presse. Qui sait le blé dont il dispose? Il faut aller à la jeunesse. Mistral, je veux encore te parler de Darbo, car il vint, comme toi, dans la ville aux fontaines, dans les mêmes chemins, dans les mêmes plaines, se rencontrent parfois les hommes les plus beaux. Le temps passe, le temps presse. Qui sait le blé dont il dispose? Il faut aller à la jeunesse. Quel est le fils, Mistral, que tu chéris le mieux? À qui vas-tu laisser, en t'approchant de Dieu, ta couronne qui luit, ton sceptre qui tombe? Je vois un cavalier qui brandit le trident et cueille le laurier. Oh, Mistral, c'est Darbo qui fleurira ta tombe. Je relis Mireille, il fait très doux dans la maison. Le feu luit dans la cheminée. J'entends des musiques d'abeilles, les dernières de la saison, sur les sarments de la veillée. Je clos mes yeux, ma pipe est morte. Bonne nuit. Je rentre dans mon cœur comme dans un village. Le chat ronronne auprès du feu, tranquille bruit. Et voici le jet d'eau d'étranges paysages. Qui frappe? Entrez. Une révérence, le temps, couvert de pluie, de songes et d'histoires lointaines. Ah, c'est vous. Et je rêve et suis ce bel enfant qui regarde, sans les toucher, des porcelaines, du lierre et des allées, nuages, un jardin dans lequel un roi file ses aventures. La belle du canet a des roses en main, et des amours et des œils à la ceinture. Une cloche, c'est Marie-Blanche de Grignon, qui prie dans le couvent désert des Ursulines. Tirez, oh, le mélange si troublant, des cornettes et des robes de mousseline. Qui joue la comédie au temple de Watteau? Cet escalier secret? Tout se tait, tout soupire. Une femme, en tremblant, lit Jean-Jacques Rousseau. Dans un boudoir chrétienne daguerre conspire. Des miroirs, des transports, que j'ai vus de portraits et d'abat-jour de soie sur la lampe ravie. Qui vit sur ce balcon? Qui dort sous ce cyprès? Quel est ce clavecin et quel est cet ami? Musicale longueur du soir provincial, chargé d'étoiles et d'embruns comme un navire. Je suis ce bel enfant qui regarde le bal, des reines de biscuits et des poupées de cire. Plus tard, dans des années, un poète me chantera comme j'ai chanté ma journée. Plus tard, dans des années, ma pauvre vie on la lira près du feu de la cheminée. Plus tard, dans des années, une amoureuse pleurera sur mon ombre et ma destinée. Plus tard,
dans des années, le vent du ciel emportera la rose qu'on m'a rapportée. Je veux que l'on dresse ma tombe près d'une source et d'un cyprès. Je veux que le jour qui succombe me donne un rayon de regret. Je veux que la route qui passe me berce du chant d'un troupeau. Je veux que l'oiseau de l'espace dresse son nid sur mon repos. Je veux que Dieu qui me pardonne laisse deux anges m'éveiller et que Vénus fasse l'automne sur ma pierre se dépouiller. Plus tard, dans des années, vous serez morte dans mes bras, tremblante, divine et damnée. Plus tard, dans des années, votre souvenir passera et vous serez abandonné. Plus tard, dans des années, une vagrante dansera sur votre tombe ravinée. Plus tard, dans des années, une corneille volera autour d'une ombre désolée. Les clairs chariots d'argent qui portent ma jeunesse brisent leurs beaux essieux, et je me trouve seul, perdu dans ma tendresse, sur la route des cieux. Je mets 3 longues nuits à regagner la terre, veillant pour tout abri. Dès que j'ouvre mon cœur à la fausse lumière, me voilà reparti. Ainsi jamais lassé, mais toujours pris aux ailes, par je ne sais quel vent, je monte pour tomber. De ma douleur fidèle, je ne suis que l'enfant. Puisque Dieu l'a voulu, mon cœur, reprends ta course. Va, pauvre et doux ramier, prends un peu de clarté, bois un peu d'eau de source, et feuille ton rosier. Demain, tu sais le sort qui t'attend, fais en sorte d'oublier en chemin le plus que tu pourras, cette espérance morte qui te donne la main. Si, d'être tant de fois rejeté de toi-même, tu pouvais te lasser de ce courage vain qui te tue et qui t'aime, ne plus recommencer. Pourquoi de nouveaux paysages, ne pas faire un nouvel ami? Pourquoi ne se sentir soumis qu'à l'unique amour d'un visage? Comme on se relève en son cœur d'une infidélité si tendre, et qu'on aurait de joie à prendre le sourire de toute fleur. Mais la vie railleuse et cruelle nous inflige le lourd désir de rester quand il faut partir, de souffrir en ouvrant ses ailes. Ainsi la beauté d'un printemps ne nous sépare d'un automne, et l'amant trouve monotone
sa convoitise d'un instant. Le premier jardin que l'on laisse est toujours le plus doux jardin. Les roses des nouvelles mains ont beau sangloter de tendresse et faire assaut de leur couleur, rien ne peut fléchir la pensée d'une saison et d'une allée quand l'enfance en a pris l'odeur. L'enfance, c'est le ciel qui s'ouvre lorsqu'on ne croyait plus au ciel. C'est l'abeille qui fait son miel. C'est la ruche dont on se couvre. L'âge, c'est ce qui vient après. La douleur, la route et l'espace. Si des yeux l'enfance s'efface, le cœur en garde les regrets. Rien n'est humain de nos voyages, et la vie nous fait voyager. Le plus heureux des naufragés n'oublie pas son premier rivage. Je prends vos mains, vous vous taisez, je vous demande de ne plus vous cacher de moi. Vous m'offrez votre bouche et vos beaux yeux descendent sur la jalousie de ma voix. Pris dans votre réseau, mon courage s'oublie. Je reste le moins fort des deux. Vous vous taisez pour ne donner rien à ma vie que le supplice d'être heureux. Je n'ai jamais de vous que l'active jeunesse, dévorant ma subtile ardeur. La corbeille des fruits tendus à mon ivresse ne contient le raisin du cœur. Vous m'avez dit un jour qu'une petite fille sommeillait en vous, doucement. Quand je crois la trouver, son ombre m'est ravie par le plus large enchantement. Ainsi nous n'avons rien de commun que nos fêtes. Le plaisir est notre vaisseau. Je prends vos mains, vous vous taisez, et si muette, vous creusez pourtant mon tombeau. Pour que mon souvenir passe la porte sombre que fermera sur lui la lourde éternité, pour que mon nom demeure et que vive mon ombre, je veux dans cette plaine où l'amour m'a porté planter un jeune pin qui croîtra chaque année. Ainsi le laboureur au retour des travaux, sous ses aiguilles d'or reposant sa journée, ainsi le berger pan qui taille son roseau, ainsi l'oiseau du ciel et l'agnelet docile, ainsi l'écureuil blond se dérobant au jour, béniront mon orgueil qui dressa cet asile, et le vénéreront en faisant le tour. Si le temps, plus qu'à moi, vous accorde de grâce, si vous viviez tandis que je ne verrai plus, vous viendrez, m'a Diane aux jeunes dents voraces, rôder près de cet arbre odorant et perdu. Fiévreusement, vous embrasserez sa résine, croyant qu'elle sera le destin de mes pleurs, et la plaine onduleuse au couchant des collines verra sur le pain noir se greffer une fleur.
sacré qu'on habite, même en n'y croyant plus. J'ai trop connu l'orgueil pour louer ma faiblesse, et ne suis rien qu'humain. Craignez que ma pitié soit l'unique tendresse dont je couvre vos mains. Comme vous, jour où j'iriez, ô mon amour, d'apprendre le sens de mon désir, je veux tout vous donner afin de ne vous prendre que le goût du plaisir. Des femmes que le temps n'arrête arrivent avec leur panier. On entend le bruit des charrettes montant la rue des Cordeliers. L'odeur des fruits et des légumes court la place du marché. Le tour de la mairie consume le soleil qui vient s'y coucher. Un homme soulève deux poules et flatte leur plumage roux. Un âne braie parmi la foule. Des pommes, des raisins, des choux. La fontaine dont l'eau reflète les dauphins est comme une couronne au milieu de la place. Un autel la fait sienne, un autre autel l'enlace. De sa fenêtre ouverte où tremble un baldaquin. Le silence est un page et sa robe est unie. Les arbres paresseux de l'automne sans bruit jettent, en courtisant, une petite pluie de feuilles d'or. Et l'eau de la fontaine, lui, des femmes qui s'en vont vêpres du dimanche, passent sans regarder cette vase cou. Le soir, doivent venir en chœur, languissante et blanche, se baigner les psychés délaissant leur boudoir. Un style Louis XV et des courbes toscanes font les beaux sur la pierre où dansent leurs contours. Ils paradent devant la mousse qui se fane, devant l'ombre qui monte et devant son amour. Le temps est le dernier galant de la fontaine. Sans se lasser, à chaque aurore, il lui redit: tes dauphins et ton eau ressemblent à la peine que trace le printemps dans le printemps parti. La foi, cette raison et ce doux scapulaire, reviendra-t-elle encore? Oublierai-je, appuyé sur sa chaude lumière, mon âge et mon effort? Comblerai-je de fleurs limpides cette route où règne le chardon? Me mettrai-je à genoux devant Dieu qui m'écoute? Et croirai-je au pardon? Que je voudrais m'ensevelir dans une église, sous un vitrail de saint, et porter, à jamais, sur mon corps qui s'épuise, une robe de lin. Tant des enfants de cœur et des eaux bravies, je me souviens de vous. Ah, mes livres disant la Vierge Marie, ayez pitié de nous. J'ai vu Lourdes, jadis, dans un pèlerinage, ma mère, près de moi, puisa l'eau de la source et fit sur mon visage le signe de la croix. Étais-je loin du ciel, heure pyrénéenne, quand mes bras se tendaient
vers le mystère blanc et vers la cantilène du gave qui coulait. Pourquoi n'ai-je gardé ma si vive innocence? Pourquoi ai-je vécu? Pourquoi l'amour humain eut-il la préférence de mon cœur éperdu, que m'a servi de posséder mon vain courage et de toujours cueillir, jusqu'au premier verso, lassé de mon voyage, il me faut revenir. Mais je ne vous ai pas appelé mon ami. Laissez donc mon amour. Peut-être mourra-t-il d'avoir vécu sa vie avant la fin du jour. Il a les yeux fermés. Vous touchez ses paupières. Il ne doit plus vous voir. Si vous savez prier, faites une prière. C'est votre seul pouvoir. Ne pleurez pas sur lui. Pleurez sur votre peine, puisque vous n'avez su, de votre liberté, faire une double chaîne autour de son corps nu. Pourquoi voudriez-vous que mon amour vive? Pourquoi vers vos yeux mettre-t-il encore sa flamme si vive dont dispose Dieu? Pourquoi voudriez-vous que vos dents déchirent son visage humain? Pourquoi voudriez-vous que votre délire écrase ses mains? Pourquoi voudriez-vous que lorsqu'à la tombe il est préparé, sous votre mensongerie il succombe et soit dévoré? Un conseiller du roi vint habiter ici. Voici la pièce d'eau entre les deux allées. Le pavillon se voit dans le parc comme un nid. Peinture devant l'eau, amour des cheminées. Rampe de fer forgé, double escalier de pierre. Je vous donne mes yeux et l'automne est sur vous. Voulez-vous partager de mon cœur solitaire le rêve harmonieux et le charme jaloux? Vous m'appelez trop bien quand trop tôt l'on me laisse. Quitterai-je mes pins, mes cyprès, mes fontaines, pour m'unir de vos liens qui sont de tendres chaînes? Ah, qui sait mon destin, si vous savez ma peine? Automne, jeune dieu à la robe dorée, je te retrouve encore. Tes mêmes dahlias, ta tête est couronnée, toujours ton même corps, toujours ta même odeur, toujours ta même gloire, toujours tes mêmes bras. J'ai beau de mes années gravir le promontoire, seul tu ne vieillis pas. Je
changes de pays, tu me suis de ta course. Rien de ton long destin n'est affligé de deuil, et tu restes la source quand je suis le bassin. Voyageur enivré de 1000 paysages, je voudrais, comme un dieu, te cacher sous des fleurs la route du voyage. Puis-je tromper tes yeux? L'horreur des chemins et le poids des distances sont trop greffés en moi. Regarde donc, automne, à ma lointaine enfance, la cendre fait un toit. Que de jour, que de nuit, j'ai cru, dans ma pensée, pouvoir te ressembler. La roue de mon orgueil s'est maintenant brisée. Mon rêve est envolé. Quel regret y serais-je et quelle jalousie, puisqu'il me faut savoir qu'une raison se renouvelle quand la vie ne va que jusqu'au soir. Automne, tu n'es plus l'aîné. La mort nous classe, et j'en suis le plus près. Des siècles passeront, tu garderas l'espace, moi j'aurai le cyprès. En attendant le jour des fiançailles brunes, de la terre et des eaux, jeunes yeux qui mordant les feuilles une à une, les jettent autour de l'eau. Jeunes yeux dont la flûte est taillée dans la vigne et la pomme de pin. Jeunes yeux dont les mains trop rouges égratignent les branches du jardin. Jeunes yeux, sois encore l'ami de ma tendresse, laisse croire à mon cœur que l'amour n'est au fond que le plaisir qui dresse un mélange d'odeurs. Ainsi de n'avoir pas l'inutile courage de ma fidélité, je prendrai de ce parc et de ce paysage la multiple beauté. Jamais emprisonné, le repos de mes ailes se renouvellera. Je ne me donnerai que pour la joie cruelle de désunir mes bras. M'avez-vous tant donné de paix et de courage pour me le retirer au jardin transparent qui portait un visage si calme et si doré? J'avais en vous remis la pure confiance de mon élan nouveau. Vous étiez le soutien de ma bonne espérance qui s'achève trop tôt. Je pensais qu'un printemps de plus devrait éclore sur mon cœur parfumé et que les amandiers jalouseraient encore mon bonheur d'être aimé. N'étiez-vous qu'un miroir et n'étais-je qu'une ombre, jardin qui n'aurait vu deux fois la même fleur renaître ardente et sombre entre vos murs si nus? J'ai vu, dans mon jardin, la reine provençale. L'automne harmonieux caressait de clarté son cœur et ses mains pâles, sa tendresse et ses yeux. Des rayons de soleil dansaient comme des pages autour des trois coussins, contre la soie desquels s'effondrait son visage, si chèrement humain. J'ai dit, ces buis, ces pins, ces cyprès, cette source que vous aimez déjà ne m'appartiennent plus. Reprenez votre course, ne vous arrêtez pas. Ne mêlez votre ardeur, fille de la jeunesse, au triste enchantement de faire d'un jardin un ami qui vous laisse, ne fût-ce qu'un moment.
C'est pour toujours que m'abandonne la terrasse où vous vous reposez, pour toujours que la vie de ce petit espace de moi doit s'effacer. N'accueillez pas de souvenirs, que votre bouche, au lieu de respirer, insulte le bonheur que mon âme farouche voulait encore serrer. N'aimez pas cette allée où l'ombre et le silence se sont tant reflétés. N'aimez pas, croyez-moi, aux reines de Provence, ma vaine royauté. Que vous resterait-il puisque rien ne me reste, sinon cette douleur d'être plus dépouillé? Ne faites pas le geste de rassurer mon cœur. Si les d'autres jardins vaudront-ils dans leurs branches, dans leurs courbes et leurs buis, dans leurs parfums d'été et leurs fontaines blanches, ma peine d'aujourd'hui? Peut-on recommencer à chaque paysage un éternel roman? Peut-on recommencer à vouloir davantage que son beau dénuement? Je serai dans les fleurs prochaines, cette morte en robe de satin, qui suivrait au tombeau vers lequel on la porte, la morte sans destin. Vous viendrez me revoir, votre paresse encore, dans un décor moins doux, trouvera les coussins que votre tête adore. Je chanterai pour vous. Je chanterai, car mon orgueil est une armure sur laquelle le vent peut essayer sa force et ses cris. Mes blessures vivent secrètement. Je vous prendrai la main et nous irons ensemble dans l'heureuse saison. Vous me direz tout bas, cette maison ressemble à l'ancienne maison. Je ne vous croirai pas, mais feindrai de vous croire, sachant que mon amour, dans le jardin nouveau, restera la fleur noire qui s'effeuille toujours.